Helo, Lois dwi, a heddiw dwi'n ddangos i chi chdi bach o fannau hanesyddol Llangwnadl. So i'n dangos llyfr eraill i chi hefyd, ond dos na ddim, really. So, croeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh. Dyma Llangwnadl. Mae wedi cael ei enwi ar ôl sant Gwynhoedol, a dyma Eglwysi, mae'n dynol i'r 6eg ganrif. O sant Gwynhoedol yn un o feibion penaethiad Cymru, brenin maes Gwydno, neu sy'n i'w fet. Fodd y boi nath boddi pentra'r gwylod, neu just global warming fel oedd o'n trio dweud. How dare you? Oce, so nes i'n clywed hyn gen y fi iawn, ond mae'r bedyddfa'n really two-faced, fatha literally. So, ydych chi'n cofio Harry Rwythfed? Oedd o'n cael ei drama fo i gyd efo'r Eglwysi achos oedd eisiau'r divorce na. Ac mi oedd o'n gyrru filwyr o gwmpas i ransacio'r mynachlogydd ac o fama'n un ohonyn nhw. Ond oedd y Llangwnadlians yn glyfrach na hynna. Oedden nhw'n troi'r bedyddfaen o gwmpas o'r ochr oedd efo gwynab esgob Bangor yno fo i'r ochr oedd efo gwynab Harry Rwythfed yno fo pan oedd o'n dod fewn ac oedd i bobl o'n dod fewn i wneud pethau drwg o whatever. So, yeah, pretty clever. Oedd yr eglwys yma hefyd yn bwysig iawn ar y taith Pererinion pan oedd yn mynd o Treffynon i Ynys Enlli. Oedden nhw'n dod i fama ac yn aros ac yn cael gorffwys am y noson pan oedden nhw'n gwneud i holl cerdded. Wel, ddim yn fama, ar y bryn yna, actually, a dyna pam aelwyr o'n eisteddfa. I mean, diolch yn impresif iawn, ond dwi'n crafu am pethau chdi bach, so. Dros y blynyddoedd, fe yna fwy a fwy o bobl yn dod i wneud y taith Pererindod. Gymaint, actually, fe rhaid nhw wneud 3 extension i wneud yr eglwys yn fwy i allu cael nhw i gyd yna. Ond probably heb planning, so peidiwch â sôn wrth y pwyllgor cynllunio. A dyma ni rwan yng nghanol pentre Llangwnadl. Mae'r pentre hyn wedi cael ei adeiladu ar safle hen ffarm Pen y Graig. Be sy'n ma rôl ohono fo heddiw ydy'r capal a'r hen siop. Yn ôl yn ei ddydd, oedd yr hen siop The Inn Place. Oedd yn gwerthu'r ffasiwn a'r nwydda diweddara, ond na pobl yn dod ar hyd y wlad i ymweld â'r lle, hyd yn oed mor bell o Llundain. Ond dyddiau yma, yr unig pobl sy'n dod o Llundain ydy visitors neu pobl tai ha. Yma hefyd oedd Owen Gruffydd yn byw. Fo oedd meddyg y ddafad wyllt. Roedd ganddo fo fudduginiaeth hudolus oedd yn trin canser y croen. Ond fi farw'r gyfrinach teulu gyda fo amdan be oedd yn yr magic elixir. Classic! Adeiladwyd y capal gwreiddiol yn 1963 a'r un yma yn 1951. Pretty standard capal, really, ond un stori diddorol ydy fi yna wasanaeth yma i ffarwelio 50 o pentrefwyr cyn iddyn nhw mynd lawr i Port Colmon ac mynd ar cwch i Lerpwl a mudo i America. So, awn ni lawr i fanna nesa. I Port Colmon, ddim i America. O'n i bai fod ni fo hynna yn y budget? Na? Oce, iawn, come on. So, dyma ni, yn Port Colmon. Ie, mae'n reit neis, ac mae'n dal yn cael ei iwsio gan bysgotwyr lleol. Blynyddoedd yn ôl, nath na 4 boi cael ei arestio yma herwydd fod nhw wedi smyglo halan. A nath nhw cael ei gyrru off i'r carchar yng Nghanarfon, lle arguably mae yna pethau gwaith na halan yn cael ei smyglo fan'na heddiw, ond we won't get into that. Ac oedd un o'r bois, Williams, wedi mynd mor dena tra oedd o'n carchar. Nath o allu ffitio hyn allan trwy'r baria, a nath o ffindio ffordd nôl i Llangwnadl. Nath i fam o cuddiad o nes o everything died down a bit, ond nath o wisgo ei hun fatha dynas i cadw ei hun yn secret rhag yr heddlu, a nath o mynd off i Lerpwl. So yeah, quite progressive, I'd say. Mae yna nifer o longrylliadau wedi bod ar yr gwahanol porthladdoedd yn Llangwnadl hefyd. Un o'n nhw oedd y Stewart yn 1911 oedd yn cario llestri a whisky. A nath yr pobl yn Llangwnadl a'r trigolion gwagos i gyd rhithro lawr i nôl y llestri. Wel, rhithro lawr i nôl y whisky. Ond mae gan lot o'r pobl lleol dal llestri o'r Stewart hyd heddiw. Fatha'r job yma. Oedd hwnna'n cweit y flwyddyn, dwi'n siŵr. Oedd o gymaint so, actually, fod yr pwyllgor lleol wedi gorfod cael cyfarfod herwydd nhw'n poeni am safona mwysol y trigolion. Ti'n gwybod hwnna broblem pan fod y gymdeithas i gyd ar pub watch. Os ydych chi wedi bod
bod yn cadw fyny efo'r newyddion, byddwch chi'n gwybod bod yna chdi bach o ddrama di bod efo second homes. A mae'r tŷ yma di bod yng nghanol yr holl drama, really. Mae o'n dŷ clom sydd yn prin iawn erbyn rwan yng Nghymru. Mae wedi cael ei adeiladu efo mwd, cachu werthaig ag blew ceffyl. So, allai feddwl fod nhw wedi mynd trwy amball i ambipiwr plug-in ar hyd y blynyddoedd. So diolch am ddod efo fi. Dwi'n gwybod os am llawer i weld, ond mae'n worth a visit os ydych chi in the market am Eglwysi Slei, A Cure for Cancer, Shipwreck Seshes, American Immigrants a Taid i neud allan o shit.